Komunidade balun hahú okupa rai domíniu privadu iha foho leten entre Tasi Tolu no Tibar, la iha koñesimentu husi autoridade lokál no igreja. Komunidade balun daudaun ne'e hahú okupa sob-subar rai domíniu privadu iha área foho leten ne'ebé lokaliza entre Tasi Tolu no Tibar, maske la iha koñesimentu no autorizasaun ruma husi autoridade lokál no parte igreja. Xefe suku Comoro preokupa ho okupasaun ilegál ne'ebé komunidade sira halo iha foho leten entre Tasi Tolu no Tibar, tanba rai ne'ebé komunidade sira hadau malu hodi harii uma ne'e nu'udar propriedade legál ba Igreja Katólika nian. Komunidade sira halo hanesan emerjénsia loos. Ida-idak sa'e ba, balu halo servisu kalan. Ke'e kalan loron sira bá servisu. Kalan sira halo. Dada de'it ona kumpul sira halo hotu, sira ke'e tiha hotu, prontu sira bá servisu. Fila fali mai halo nafatin iha kalan. Entaun, observasaun husi komunidade balun no parte igreja nian, hodi fó-hatene ba amu pároku, dehan katak komunidade sira sa'e ona ba foho, hodi ke'e rai, hadau malu rai iha ne'ebá. Entaun, amu pároku halo koordenasaun ho autoridade, atu bele tau matan, atu fó-hatene ba sira atu nune'e labele ke'e, tanba ne'e rai igreja nian. Entaun, ita fó-hatene ba xefe aldeia, delegadu, delegada, hamutuk ho xefe de bairru, ho mini konsellu pastorál nian ne'ebé mak hela iha área ne'ebá, sa'e bá fó-hatene sira atu bele hatene. Tanba la iha autorizasaun. La iha autorizasaun. La iha autorizasaun, ne'e komunidade tenke sira bá ke'e rai igreja nian iha foho leten atu halo uma. Primeiru dehan katak ida mak ne'e rai igreja nian, parókia sira autoriza, ou dioseze sira nein autoriza, labele autoriza. Dehan nune'e. Depois, ida, rua, se karik sa'e ba foho, ne'e risku. Tanba agora ita ke'e. Ita estraga na'in-huri sira. Ita ke'e ona rai halo mamar. Aban-bainrua ita halo tan uma. Kaleen tan. La'ós uma du'ut para rai, bee udan ne'e, bee ne'e mout ka maran uitoan-uitoan, tun uitoan de'it. Maibé ne'e kaleen. Se udan tun 5 litru, nia tun ba rai mós 5 litru. Entaun nune'e se uma 100 maka iha leten hotu, bee hira maka atu tun ba rai. Barak liu. Entaun estraga ona foho. Neineik-neineik, ne'e perigu tebes. Autoridade lokál suku Comoro foti ona asaun urjente liuhusi halo koordenasaun ho Parókia Comoro, no haruka ona karta ba Diresaun Nasionál Terras Propriedades, hodi hapara okupante ilegál sira iha foho leten entre Tasi Tolu no Tibar. Ke halo koordenasaun ho parte igreja ho suku. Parte igreja halo ona karta ba Terras Propriedade. Atu nune'e Terras ho konvida mós husi dioseze ou husi SEATOU karik, sira bele mai ba halo sosializasaun. Dehan katak atu hatete ba komunidade sira labele sa'e ba foho leten. Maski ó tau estaka ou ó ke'e tiha ona, labele halo kontinuasaun. Tanba foin daudauk ne'e, konsellu, membrus konsellu pastorál balu ne'ebé bá hamutuk ho autoridade, xefe aldeia no delegadu, sa'e ona bá atu fó-hatene mai hotu-hotu labele ke'e. Labele halo kontinuasaun. Se imi halo kontinuasaun, maka sei intervein. Dehan katak labele. Ha'u la hatene bainhira maka atu hasoru malu ida-ne'e, só husi karta ne'ebé mak haruka ba Terras, sira bele hatete mai, para bele hasoru malu komunidade sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Terras sira mai para bele bá hasoru. Tanba ita ko'alia kona-ba rai ne'e. Maske na'in mak foho ne'e parte igreja nian, maibé ita ko'alia kona mós ba rai. Autoridade lokál mós rekoñese iha fulan kotuk SEATOU halo diálogu ho komunidade sira iha Tasi Tolu, hodi ko'alia kona-ba alargamentu estrada, maibé SEATOU mós la haruka komunidade sira bá hela iha foho leten. Tuir Dekretu-Lei númeru 35/2021, kona-ba instrumentu planeamentu territoriál, diploma ne'e fó kbiit legál ba Estadu hodi regula no bandu sidadaun sira harii uma iha área risku naturál, hanesan lidun, foho lolon, mota ninin no fatin risku sira seluk, tanba bele hamosu perigu boot ba seguransa moris nian. Ekipa kobertura, GMN.